Nyob rau lub sij hawm thaum Nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd tau taug kev dhau los mus rau ntawm lub zos no lawm, nkawd twb los mus tau li peb plaub hnub ntawd, txawm los mus tshwm rau ib lub me nyuam zos. Nyob rau lub zos no yog lub zos Nplog uas me me tas zog xwb, muaj li tsib rau yim li ntawd, puav leej yog ib pab kwv tij uas lawv khiav los tsiv los yog hais tias los rhawv tau lub zos no es lawv nyob rau hauv lub zos no yog tib pab kwv tij Nplog xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum Nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd los mus txog rau hauv lub zos no, lub ntuj los nws kuj yuav tsaus lawm thiab. Ces Nraug Suav Laj thiaj li tau hais rau Nkauj Yaj Mim hais tias, Nkauj Yaj Mim, lub ntuj los nws twb tsaus lawm thiab, ces cia wb mus thov cov kwv tij Nplog nyob rau hauv lub zos no, es cia li hmo no wb los nrog cov kwv tij Nplog lawv so nyob rau hauv lawv lub zos. Ces lub sij hawm no Nkauj Yaj Mim thiab Nraug Suav Laj nkawd thiaj li tau taug kev los mus txog rau hauv lub zos no. Ua li cas lub sij hawm thaum Nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd los poob kiag rau hauv lub zos no, cov kwv tij Nplog nyob rau hauv lub zos no ntsia Nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd ua li cas txawv txawv tas zog thiab ho hnav khaub ncaws Hmoob. Ces cov Nplog no lawv thiaj li paub tau hais tias Nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd ces nkawd yog Hmoob. Lub sij hawm no Nraug Suav Laj nkawd thiaj li tau mus thov ib yim kwv tij Nplog lub tsev so. Nyob rau lub sij hawm no yim kwv tij no nkawd thiaj li tau kam cia Nraug Suav Laj nkawd los mus so nyob rau hauv yim kwv tij Nplog no nws lub tsev. Nyob rau ntawd yim kwv tij Nplog no lawv tsev neeg tsuas muaj plaub leeg li ntawd. Yim kwv tij no nws muaj ob tug tub uas tiav tiav hluas tas zog, los yeej tsis muaj poj niam yuav li, vim rau qhov nyob rau hauv lawv lub zos no tsuas yog lawv ib pab kwv tij xwb. Ces tej hluas nkauj nyob rau hauv lub zos no los tsuas yog lawv tej muam xwb, ces lawv tsis pom qab yuav sib tham yuav sib yuav li cas. Ces nyob rau lub sij hawm thaum Nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd tau los mus so nyob rau hauv tus kwv tij Nplog no nws lub tsev, lawv kuj tau pom Nraug Suav Laj uas yog Nkauj Yaj Mim nws zoo nkauj heev. Ces lub sij hawm no tus kwv tij Nplog no nws tus tub hlob thiaj li tau nyiam raug Nraug Suav Laj nws tus poj niam uas yog Nkauj Yaj Mim. Ces tus tij laug hlob no nws thiaj li tau ntxhi rau nws txiv uas yog tus kwv tij Nplog no hais tias, kuv pom tus Hmoob ntawd nws tus muam los yog nws tus poj niam zoo nkauj heev, yog li ntawd kuv xav tau nws tus poj niam los yog tus muam ntawd los ua kuv tus poj niam. Es yog li ntawd koj ho puas muaj lub tswv yim twg thiaj li yuav pab tau kuv kom kuv tau nws tus poj niam ntawd los ua kuv poj niam xwb? Ces lub sij hawm no tus kwv tij Nplog no thiaj li tau teb rau nws tus tub hais tias, koj txhob poob siab, tsuas yog hais tias koj ho nyiam raug xwb, ces koj yeej yuav tau xwb. Cia kuv mam li nrhiav lub tswv yim los pab koj. Ces lub sij hawm no nkawd thiaj li tau sib tham li no tag nrho. Ces tus kwv tij Nplog no nws tus poj niam thiaj li tau ua tau hmo, ces thiaj li tau hu Nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd mus nrog lawv noj hmo nyob rau hmo no. Nyob rau lub sij hawm uas lawv tab tom noj noj hmo li no, ces tus txiv tsev Nplog no thiaj li tau noog rau Nraug Suav Laj hais tias, thov txim thiab tus phooj ywg, es ua li ntawd tus no yog koj tus muam los yog koj tus poj niam? Lub sij hawm no Nraug Suav Laj thiaj li tau teb rau tus kwv tij Nplog no hais tias, tus no nws yog kuv tus poj niam, wb nyuam qhuav sib yuav tau tsis ntev no xwb. Lub sij hawm no tus kwv tij Nplog no thiaj li tau teb rau Nraug Suav Laj hais tias, o, puas yog? Yog li ntawd es neb tuaj no yog neb xav tuaj mus qhov twg tiag? Ces lub sij hawm no Nraug Suav Laj thiaj li tau teb rau tus kwv tij Nplog no hais tias, wb tuaj no tiag wb xav tuaj mus ncig teb chaws saib niam txiv laj mej pej xeem ntiaj tog qaum pem xwb. Ces lub sij hawm no tus kwv tij Nplog no thiaj li tau co co hau rau Nraug Suav Laj nkawd, thiab nws thiaj li tau hais rau Nraug Suav Laj nkawd kom kav tsij noj mov kom tsau. Ces lub sij hawm no lawv tau noj mov tag nrho, ces tus kwv tij Nplog no nws tus poj niam thiaj li tau mus kho chaw rau Nraug Suav Laj nkawd pw. Nyob rau lub sij hawm no Nraug Suav Laj ntsia, ua li cas cov Nplog no coj txawv txawv tas zog thiab. Tsis tas li ntawd los ua li cas tus poj niam Nplog no yuav kho ob lub chaw, es yog nkawd ho muaj qhua qhov twg tuaj thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum tus poj niam Nplog no nws tau kho tau chaw tag nrho lawm, Ces tus kwv tij Nplog no thiaj li tau coj nraug Suav Laj nkawd mus pw. Ua cas thaum mus txog rau tod chaw pw, ces tus kwv tij Nplog no thiaj li tau hais rau nraug Suav Laj hais tias, tus phooj ywg, thov txim ntau ntau thiab na, koj los txhob xav li cas thiab. Nyob rau ntawm peb cov Nplog no, ces peb txoj kev cai dab qhuas nws yeej coj li no. Es yog nej cov Hmoob tuaj so los yog tsis hais leej twg tuaj so nyob rau ntawm peb tsev, ces peb yuav tsis pub khub niam txiv ntawd pw ua ke. Ces lub sij hawm no nraug Suav Laj nws thiaj li tau teb rau tus kwv tij Nplog no hais tias, ob, tsis ua li cas li. Thaum no tus Nplog no thiaj li tau coj nraug Suav Laj uas yog Nkauj Yaj Mim coj mus pw nyob rau hoob sab tod uas yog tod lub tsev loj, ho nraug Suav Laj ces nws pw nyob rau ntawm chav tsev mov. Lub sij hawm no nraug Suav Laj nws thiaj li tau xav twb ywm rau hauv siab hais tias, nyob rau ntawm pab Nplog no ua li cas lawv yuav mus coj txawv tag npaum li no? Yuav tsum yog hais tias lawv muaj qee tsav qee yam uas xav ua phem rau kuv xwb ntag. Ces lub sij hawm no nraug Suav Laj nws thiaj li tau xav li no twb ywm rau hauv siab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum tus kwv tij Nplog no tau coj Nkauj Yaj Mim mus rau tom chav uas yog lub tsev loj, ces thiaj li tau pua ib qho nyob rau ntawd hauv plag rau Nkauj Yaj Mim pw. Lub sij hawm no kuj yog hais tias tau ua rau Nkauj Yaj Mim nws tau ntshai kawg nkaus. Ces lawv thiaj li tau pw pw ib pliag yam uas twb lig tsawv li ntawd, ces nraug Suav Laj nws thiaj li tau maj mam sawv mus nqa tau ib yav cav taws coj los mus tso rau ntawm qhov chaw uas nraug Suav Laj nws pw nyob rau ntawd. Ces nraug Suav Laj thiaj li tau muab pav los mus vov yav cav ntoo ntawd zoo zoo cia nyob rau ntawd. Ces nraug Suav Laj nws thiaj li tau maj mam nyas mus nkaus nyob rau ntawm qab qhov rooj. Ho Nkauj Yaj Mim ces nws pw nyob rau sab tod. Nraug Suav Laj nws nyob ntawd ntsia ntsoov mus rau ntawm Nkauj Yaj Mim thiab ntsia ntsoov mus rau ntawm qhov chaw uas puag ta nraug Suav Laj pw, tiam sis nws twb tau txheev khawv koob muab ib yav cav ntoo yees los mus ua nraug Suav Laj pw rau ntawm nraug Suav Laj qhov chaw ntawd xwb. Tiag tiag lawm ces nraug Suav Laj nws twb tsis nyob rau ntawd, nws twb los mus nkaus rau ntawm qab qhov rooj. Lub sij hawm no nraug Suav Laj nws nyob nyob ib pliag yam uas twb lig lig tas zog lawm. Ua li cas nraug Suav Laj nws thiaj li tau mloog zoo zoo, cas txawm hnov zoo li nti nti tom txaj tuaj, zoo yam li yuav sawv lawm ntag. Ces lub sij hawm no nraug Suav Laj nws thiaj li tau nyob twj ywm. Ua li cas ntsia kiag mus rau tod rooj txaj uas yim kwv tij Nplog no nkawd lub txaj nyob rau sab hauv, ua cas txawm pom tus kwv tij Nplog no nrog rau nws tus tub hlob nqa tau rab ntaj maj mam nyas hla dhau mus rau ntawm Nkauj Yaj Mim los mus rau tom qhov chaw uas nraug Suav Laj pw tod. Lub sij hawm nraug Suav Laj nws ntsia twj ywm rau ntawd, ob txiv tub Nplog no nkawd thiaj nyas nyas los txog ntua ntawm qhov chaw nraug Suav Laj pw. Ua cas nraug Suav Laj nws ntsia, tus kwv tij Nplog no thiaj li tau thau kiag ib rab ntaj mas ntse li ntse hniav dawb paug xwb, los tso ncaj ncaj rau ntawm nraug Suav Laj nws lub hauv siab, tib nkaug rau ntawm hauv. Ua li cas lub sij hawm thaum tus kwv tij Nplog no nws tib nkaug rau hauv, ua li cas hnov tawv qhawv xwb, thiab ua li cas tsis hnov nti li. Nkawd mam ua tib zoo saib, ua li cas nyob rau ntawm qhov tus kwv tij Nplog no nws nkaug mus rau ntawd, ua cas yog tib yav cav ntoo. Ces lub sij hawm no kiag nkawd saib zoj tsis khw lawm, ces nkawd thiaj li tau maj mam ua ncia taw rov qab los mus pw nyob rau tom txaj lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no nraug Suav Laj nws thiaj li tau rov qab los mus pw nyob rau tod nraug Suav Laj nws qhov chaw dua. Ces nyob rau tag kis thaum lub ntuj kaj, cov kwv tij Nplog no lawv kuj ua tug tsis paub dab tsi, rov qab sawv los tham pem luag ntxhi li qub dua. Tiam sis nyob rau tej no nraug Suav Laj nws twb pom thiab twb paub tag lawm. Nraug Suav Laj nws yeej paub hais tias nyob rau ntawd cov Nplog no lawv tsis yog ib cov neeg zoo, lawv tsuas yog ib cov neeg phem xwb. Qhov uas lawv tsuas muaj li plaub tsib yim no xwb, vim yog lawv txoj kev phem no ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv sawv daws noj tshais tag nrho, ces nraug Suav Laj nws thiaj li tau hais rau tus kwv tij Nplog no hais tias, ua tsaug ntau ntau qhov uas koj cia wb los so nyob rau hauv koj tsev hmo no, es hnub no ces wb yuav rov qab tau taug kev mus dua lawm. Tiam sis tus kwv tij Nplog no nws kuj tau cheem nraug Suav Laj nkawd, kom nraug Suav Laj nkawd nrog cov kwv tij Nplog no nyob li ob peb hnub hauv lub zos no, Nrog Suav Laj nkawd mam li mus. Tiam sis Nrog Suav Laj nkawd yeej tsis kam nyob li vim Nrog Suav Laj nws yeej paub tau hais tias cov Nplog no lawv yog ib cov neeg phem xwb, nyob ntxiv mus ces kawg muaj teeb meem xwb xwb li. Ces Nrog Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd thiaj li tau npaj tsuag tsuag nkawd tej khoom, nkawd thiaj li tau taug kev dhau rau ntawm lub zos no. Thaum Nrog Suav Laj nkawd dhau plaws rau tim ntug zos xwb, ces tus txiv tsev Nplog no nws thiaj li tau hais kiag rau nws ob tug tub hais tias, tsis tau, nyob rau li nag hmo peb twb tua tsis tau tus ntsej muag Hmoob no. Yog hais tias peb tua tsis tau nws ces koj yuav tsis tau nws tus poj niam los ua koj poj niam kiag li. Ces nyob rau lub sij hawm no ntag nkawd tau taug kev mus lawm, ces peb cia li nqa phom mus tos nkawd kev tua nyob rau puag tim xwb ntag. Lub sij hawm no ob tug tub los mus nrog tus kwv tij Nplog no lawv sawv daws thiaj li tau nqa kiag ib leeg rab phom, lawv tau lam kev tuaj mus nyob rau puag tim roob tos Nrog Suav Laj nkawd. Lub sij hawm thaum Nrog Suav Laj nkawd tau taug kev los mus txog rau puag tim roob uas yog muaj cov ntoo loj loj tas zog, ua cas Nrog Suav Laj nkawd nyuam qhuav mus txog ntua pem toj zos xwb, txawm siv tawm kiag peb leeg nyob rau sab tod ntug kev uas yog ib tsob ntoo loj loj tas zog los. Nrog Suav Laj nws saib kiag xwb, ces Nrog Suav Laj nws yeej paub tau kiag hais tias peb tug no ntag yog peb tug uas nag hmo wb los mus thov chaw so nyob rau puag tid los sav, ua cas ho tuaj tawm wb kev nyob rau ntawm no thiab. Ces lub sij hawm no Nrog Suav Laj thiaj li tau nug kiag rau lawv hais tias, nej peb tug ntawm ko yog leej twg tiag? Ua li cas nej thiaj li yuav los tawm wb kev nyob rau ntawm no? Ces lub sij hawm no tus kwv tij Nplog no lawv peb leeg, lawv puav leej muab cov ntaub dub los mus npog lawv cov ntsej muag tag nrho. Ces tus kwv tij Nplog no nws thiaj li tau teb rau Nrog Suav Laj hais tias, peb yog leej twg los tsis tsim nyog koj paub, tiam sis yog koj tsis xav tuag, cia li tso tus muam ntawm koj ib sab los rau peb tam sim no xwb, ces koj muaj txoj sia dim mus. Lub sij hawm no Nrog Suav Laj nws yeej paub zoo hais tias peb tug no ces yeej yog peb tug txiv tub Nplog ntawd xwb. Nrog Suav Laj thiaj li tau hais rau lawv peb leeg hais tias, tsis tas yuav muab cov ntaub ntawm nej los npog nej cov ntsej muag lawm, kuv yeej paub hais tias nej yog leej twg lawm, cia li hle nej cov ntaub tam sim no los xwb. Ces lub sij hawm no peb tug kwv tij Nplog no lawv saib zoj Nrog Suav Laj nws yeej paub lawv lawm, ces lawv peb leeg thiaj li tau hle lawv peb daim ntaub npog qhov muag tag nrho. Ces Nrog Suav Laj nws thiaj li tau hais rau tus kwv tij Nplog ntawd hais tias, yog nej xav tau dab tsi tiag, ua li cas nej thiaj li yuav tuaj tawm wb kev nyob rau ntawm no? Lub sij hawm no tus kwv tij Nplog no nws tus tub hlob thiaj li tau teb kiag rau Nrog Suav Laj hais tias, yog hais tias koj tsis xav tuag, cia li tso koj tus poj niam los rau kuv tam sim no xwb. Yog hais tias koj tso koj tus poj niam los rau kuv tam sim no, ces koj muaj txoj sia dim, ho yog hais tias koj tsis tso nws los rau kuv, ces koj yuav tsum tuag xwb thiaj li tag. Lub sij hawm no Nrog Suav Laj nws thiaj li tau teb rau cov kwv tij Nplog no hais tias, o, qhov tseeb tiag, yog nej xav tau kuv tus poj niam xwb los sav. Lub sij hawm no kuj yog hais tias tau ua rau Nkauj Yaj Mis nws tau ntshai kawg nkaus, tiam sis Nrog Suav Laj nws thiaj li tau hais rau Nkauj Yaj Mis hais tias, koj tsis txhob ntshai, koj txav mus rau tom ntej tod. Cov Nplog no lawv tsis yog ib co neeg zoo, lawv tsuas yog ib co neeg phem xwb, cia kuv mam li nrog lawv tham. Ces lub sij hawm no Nrog Suav Laj thiaj li tau teb kiag rov qab rau cov kwv tij Nplog no hais tias, tsis tau, nws yog kuv poj niam, yog hais tias leej twg xav tau, cia li hla kom dhau kuv tus Suav Laj ntawm no nej thiaj li yuav tau. Lub sij hawm no xwb tus kwv tij Nplog no nws tus tub hlob thiaj li tau nqa kiag nws rab phom tawm ncaj ncaj tuaj mus rau tom Nrog Suav Laj. Nyem tib teg ua li cas tsis nrov li, nrov nrawj no xwb. Lub sij hawm no nws thiaj li tau npau taws ceev ceev nthos nkaus nws tus kwv nyob rau sab tod rab los mus tawm ncaj ncaj rau Nrog Suav Laj. Nyem ib teg tuaj mus rau tod Nrog Suav Laj, ua li cas lub sij hawm thaum rab phom nws nrov tag nrho, ua rau cov pa tshuaj phom ntawd nws dua tag nrho. Ntsia ua li cas Nrog Suav Laj nws tseem sawv nreg nrees nyob rau qhov chaw qub. Ces nyob kiag rau lub sij hawm no xwb thiaj li tau ua rau peb txiv tub Nplog no los tau ceeb tag nrho hais tias yog vim li cas twb tua ncaj tag npaum li no thiab ze npaum li no, ua li cas yeej tsis ua li cas kiag li. Yog tus Hmoob no nws muaj txuj dab tsi tiag? Ces lub sij hawm no xwb tus kwv tij Nplog no los nws kuj tsis yog ib tug neeg dog dig, nws kuj yog ib tug neeg uas muaj txuj, txawj tso tej nyuj ciab npas fas los mus nrog rau txawj tes taw tua ntaj li ntawd thiab. Ces lub sij hawm no xwb Tus kwv tij Nplog no nws thiaj li tau tso kiag ib tug nyuj ciab ya ncaj qha tuaj mus rau tod nrog Suav Laj. Lub sij hawm no xwb nrog Suav Laj pom dheev, nrog Suav Laj nws thiaj li tau rho nws sab xib teg los mus tib npuag ua rau tus nyuj ciab ntawd poob nthav rau hauv av. Nrog Suav Laj nws rho nws sab ko taw los mus tib tsuj quj ua rau tus nyuj ciab ntawd tau ntsoog tag nrho. Lub sij hawm no xwb tau ua rau tus kwv tij Nplog no nws tau thaub ncho ob ruam rau tom ntej, ua rau nws hnov mob ib teg hauv nws hauv siab kub lug. Nws thiaj li xav zoj hais tias tus Hmoob no nws yog ib tug neeg dog dig, yog hais tias peb yuav xuas phom tua li no xwb yuav tua tsis tau nws kiag li. Ces lub sij hawm no tus kwv tij Nplog no nws thiaj li tau thau kiag nws rab ntaj hauv nws lub hnab los mus, ya plaws tau tuaj mus txiav ncab ncab tus yees tuaj mus rau ntawd nrog Suav Laj. Lub sij hawm no nrog Suav Laj nws thiaj li tau pliaj zog mus rau hauv av. Tus kwv tij Nplog no nws rab ntaj tuaj mus txiav tib teb ib tug ntoo nyob rau ntawd nrog Suav Laj ib sab ntawd, tu tus yees xwb ntag. Lub sij hawm no nrog Suav Laj nws thiaj li paub kiag hais tias tus Nplog no qhov tseeb tiag lawm, nws kuj tsis yog ib tug neeg dog dig thiab los sav, qhov uas nws ho muaj peev xwm tag npaum li no. Ces nrog Suav Laj nws nyuam qhuav xav li no tag nrho xwb, tus kwv tij Nplog no nws twb rov qab ya plaws sab tod tuaj mus tsuav nws rab ntaj ncab ncab puag saum ntuj los mus. Nrog Suav Laj nws thiaj li saib zoj tsis tau, tib plhaw txeeb ntau rau sab tom ntej ntaus kiag nrog Suav Laj nws lub nrig lauj xeeb tuaj mus nrov phooj tus thaub nplog no nws lub hauv siab ua rau tus nplog no nws pov rhees rov dov toj rau plaub tsib dag deb rau sab tom ntej. Ces tus kwv tij nplog no nws tau sawv tsees los hais rau nrog Suav Laj hais tias, koj tus ntawm koj, qhov tseeb tiag koj yog leej twg? Ua li cas koj yuav muaj txuj siab tag npaum li no li? Ib txwm ntawd kuv kawm txuj los mus tau peb plaub caug tawm xyoo li no, kuv tsis tau ntsib ib tug neeg uas nws yuav muaj txuj heev tag npaum li koj. Ces lub sij hawm no nrog Suav Laj thiaj li tau teb rau tus kwv tij nplog no hais tias, kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb, thiab tsis tsim nyog koj tus ntawm koj yuav paub txog kuv kiag li. Yog hais tias nej tsis xav tuag, cia li zam kev rau kuv xwb. Ces lub sij hawm no tus kwv tij nplog no nws thiaj li tau npau taws ceev ceev, ya plaws tom no mus tso kiag nws peb lub qe zeb ya tuaj mus, nrog Suav Laj pom kiag peb lub qe zeb ya liab ploog tuaj mus xwb. Ces nrog Suav Laj nws thiaj li tau ntaus kiag nws lub nrig lauj xeeb tuaj mus nrov phooj ob lub, tiam sis ib lub nws dhau plaws los mus teb nrog Suav Laj hauv siab, tau rau nrog Suav Laj pov rhees rau li ob peb dag deb rau sab tod, ua rau nrog Suav Laj nws hnov mob kub lug rau hauv nrog Suav Laj nws lub hauv siab tuaj. Lub sij hawm no nrog Suav Laj nws thiaj li tau sawv tsees los. Lub sij hawm thaum nrog Suav Laj nws sawv tsees los xwb, ces tus kwv tij nplog no nws twb rov qab dhia kiag sab tod tsuav nws rab ntaj puag saud tuaj mus. Lub sij hawm no nrog Suav Laj nws saib zoj tsis tau, nrog Suav Laj nws thiaj li dhia txeeb ntua rau sab pem toj. Tus kwv tij nplog no nws rab ntaj los mus tsuav tib teb qhov av ntawd ntsoog tag nrho. Ces lub sij hawm no xwb nrog Suav Laj nws thiaj li tau dhia kiag tom no, ntaus nws lub nrig tuaj mus tib teb, tus nplog no zam dhau plaws los mus tswm tib teb rau ntawm ib tug ntoo khi kiag ib sab dhia rhees mas loj li loj xwb. Ces lub sij hawm no tus thaub nplog no nws thiaj li tau txheev tsuag tsuag nws ib txoj khawv koob tib npuaj rau hauv av xwb. Ua li cas nrog Suav Laj saib txawm cia li pom ib nthwv av su kiag tuaj mus tawg nrov phooj rau ntawd nrog Suav Laj nws hauv siab, ua rau nrog Suav Laj mas pov rhees li plaub tsib dag deb rau sab tod, sawv tsees los ntuav tau nkaus ib khawj ntshav lawm thiab ntag. Ces lub sij hawm no nrog Suav Laj nws thiaj li xav kiag hais tias, ua li cas tus nplog no nws yuav mus txawj ib co khawv koob uas txawv tag npaum li no thiab. Ces nyob kiag rau lub sij hawm thaum no nrog Suav Laj los nws thiaj li tsis tua ntev li, thov kiag nrog Suav Laj nws rab ntaj nplaim hluav taws los tuav kiag rau ntawm tes, ya plaws sab tod tuaj mus tsuav rau ntawd tus kwv tij nplog no. Lub sij hawm no tus kwv tij nplog no nws saib zoj tsis tau, nws thiaj li rho kiag nws rab ntaj los mus thaiv kiag sab hauv tuaj mus. Thaum nrog Suav Laj nws txiav nws rab ntaj saud tuaj mus tib teb, tus kwv tij nplog no nws rab ntaj tu nrho ya, nrog Suav Laj rab ntaj los mus tib suam tib teb rau ntawd tus kwv tij nplog no nws sab hauv siab to ntshua ib kab ntev li ib dos ntau ntawd, ua rau ntshav mas txuas ntsos sab hauv tuaj mus xwb. Lub sij hawm thaum no ua rau tus kwv tij nplog no nws chim ceev ceev, nws thiaj li tau ya plaws sab tod tuaj mus yuj nws rab ntaj tuaj mus rau ntawd nrog Suav Laj. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no nrog Suav Laj nws thiaj li dhia kiag kiv ib ntxees ncaws tuaj mus teb tus ko ntaj, kiv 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 tuaj mus ntsia ntsees tsob ntoo nyob rau sab tid. Ces lub sij hawm no xwb tus kwv tij nplog no nws thiaj li tau ya plaws sab tod, tswm nws lub pob hauv caug tuaj mus rau ntawd nrog Suav Laj. Ces lub sij hawm no xwb Nrog Suav Laj nws thiaj li tau txheev kiag ib pas khawv koob tshuab kiag peb pas rau ntawm Nrog Suav Laj nws rab ntaj tag nrho, ua rau Nrog Suav Laj nws rab ntaj tau ciaj nplaim liab ploog. Ces Nrog Suav Laj nws thiaj li tau tib laig hauv no tuaj mus xwb, ua li cas pom tus thaub nplog no nws lub caj dab tu nrho dov dov toj, ho ua rau nws lub cev poob nrov poog nyob rau ntawm Nrog Suav Laj hauv ntej. Ces lub sij hawm no xwb kuj yog hais tias tau ua rau tus kwv tij nplog no nws ob tug tub tau ntshai Nrog Suav Laj kawg nkaus. Nkawd thiaj li tau txhos caug ntua thov Nrog Suav Laj hais tias, tus tij laug los yog tus phooj ywg, thov koj tseg txoj sia thiab, wb mam li cog lus rau koj hais tias txij li hnub no lawm tod wb mam li tsis ua phem ib zaug ntxiv li lawm. Ces lub sij hawm no xwb Nrog Suav Laj thiaj li tau teb kiag rau ob kwv tij nplog no hais tias, neb yuav tsum cog lus rau kuv hais tias neb yuav tsis ua phem ib zaug ntxiv li lawm. Yog hais tias hnub twg kuv tseem pom neb ob tug ntsej muag ntawm ko ua phem ib zaug ntxiv thiab, kuv tus Suav Laj ntawm no yuav tsis tseg neb ob tug ntawm ko. Tsis tas li ntawd kuv rab ntaj no yog rab yuav mus txiav neb ob tug ntawm ko ob lub caj dab ntag. Kav tsij khiav tawm ntawm thaj chaw no sai sai tam sim no tos. Ces lub sij hawm no thiaj li tau ua rau ob kwv tij nplog no nkawd tau ntshai kawg nkaus, nkawd thiaj li tau dhia khiav mus rau ntawm thaj chaw no lawm. Ces Nrog Suav Laj nws thiaj li tau muab nws rab ntaj ntsaws nkaus rau hauv hnab, mus tuav kiag Nkauj Yaj Mim tes hais tias, Nkauj Yaj Mim, mus wb kav tsij mus, wb tsis zoo nyob rau ntawm thaj chaw no ntev ntev. Ces lub sij hawm no Nrog Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd thiaj li tau taug kev dhau mus rau ntawm thaj chaw no mus lawm. Ho nyob rau ntawm ob kwv tij nplog no, nkawd thiaj li tau los txog tim tsev, thiaj li tau los qhia tej teeb meem no tag nrho rau txhua leej txhua tus. Ces lawv los kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas thiab. Ces lawv sawv daws thiaj li tau tuaj sib pab muab tus kwv tij nplog no coj mus ua dab ua qhua lawm xwb. Lub sij hawm thaum Nrog Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd tau taug kev mus ib hnub yav lub ntuj nws yuav tsaus, ces Nrog Suav Laj nkawd txawm mus poob nyob rau ntawm ib lub zoov uas loj loj tas zog. Ces Nrog Suav Laj nws thiaj li tau hais rau Nkauj Yaj Mim hais tias, Nkauj Yaj Mim, lub ntuj los nws twb tsaus lawm thiab, ces nyob li hmo no cia wb kho chaw nyob rau ntawm no, es cia wb lam so ib hmo nyob rau ntawm koog zoov no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no Nrog Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd thiaj li tau npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho. Lub sij hawm thaum nkawd yuav pw, ces Nrog Suav Laj nws thiaj li tau nthos nkaus peb tug tw taw los, tshuab ib pas khawv koob tag nrho rau peb tug tw taw ntawd, ces Nrog Suav Laj thiaj li tau muab yuj mus rau peb ceg kaum ua ib thaj tsav ntawm Nrog Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd thaj chaw pw no. Ces Nrog Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd twb pw los mus txog yav ib tag hmo ntawd, ua cas Nrog Suav Laj nws txawm cia li ntaus ib tug dab ntub npau suav hais tias txawm tau muaj ib tug txiv hmab sam uas laus laus tas zog, nws cov hwj txwv mas dawb paug xwb, txawm los hais rau Nrog Suav Laj hais tias, Ob, me tub, zoo heev qhov hnub no koj tuaj txog rau ntawm no, es nyob rau tag kis yav sawv ntxov, koj cia li sawv ntxov ntxov taug kev raws caj qaum roob tuaj rau puag pem no, es kuv nyob rau puag pem no, kuv yuav muab ib yam khoom uas tseem ceeb heev rau koj. Ces lub sij hawm thaum tus txiv hmab sam no nws hais tag nrho rau Nrog Suav Laj, ces nws txawm cia li tau taug kev mus lawm. Ua cas Nrog Suav Laj nws txawm cia li tsim dheev los, ua li cas yog npau suav xwb. Nrog Suav Laj nws thiaj li xav xav ua li cas hmo no es Nrog Suav Laj nkawd los pw nyob rau ntawm koog zoov no, ua li cas Nrog Suav Laj nws yuav mus ntaus ib tug dab ntub npau suav uas txawv tag npaum li no li. Ces lub sij hawm no Nrog Suav Laj nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab. Nrog Suav Laj nkawd thiaj li tau pw nyob rau hmo no ib hmo thaum lub ntuj kaj, ces Nrog Suav Laj nws thiaj li tau muab tej no piav los mus qhia rau Nkauj Yaj Mim tag nrho. Ces Nkauj Yaj Mim thiaj li tau hais rau Nrog Suav Laj hais tias, yog hais tias muaj tseeb tiag, ces cia wb npaj tshais noj tsuag tsuag tag, ces wb sim mus seb ho yog muaj dab tsi tiag. Ces thaum Nrog Suav Laj nkawd noj mov tag nrho, Nrog Suav Laj nkawd thiaj li tau npaj nkawd tej khoom zoj zeeg, taug kev mus raws nraim li qhov nag hmo tus txiv hmab sam ntawd nws qhia rau Nrog Suav Laj. Lub sij hawm thaum Nrog Suav Laj nkawd taug taug kev nce phab roob ntawd mus rau puag saud, ua li cas thaum nkawd mus txog rau saud, ntsia mus rau puag pem toj, ua cas txawm pom ib lub qab tsuas uas loj loj tas zog. Ces nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd thiaj li tau taug kev. Thaum nkawd mus txog ntua rau ntawm lub qab tsuas no, ua li cas kuj muaj ib lub qhov tsua uas dub lug nyob rau ntawm ib thaj tsam ntawm lub qhov tsua no, yeej tsis muaj txog ib daim nplooj qhuav li, dub lug thoob plaws rau lub qab tsua no. Ces thaum nraug Suav Laj nkawd mus pom lub qhov tsua no, ces nraug Suav Laj nkawd thiaj li tau nkag raws lub qhov tsua no mus li 10 tawm daj rau sab tom ntej. Ua li cas txawm pom ib tug txiv hauj sam uas los laus tas zog. Nyob rau lub sij hawm thaum nraug Suav Laj nkawd pom dheev tus txiv hauj sam no xwb, ua rau nraug Suav Laj nws thiaj li tau paub kiag hais tias tus txiv hauj sam no txawm yog tus nag hmo los ua dab ntub npau suav qhia rau kuv los sav. Ces lub sij hawm thaum no nraug Suav Laj nkawd thiaj li tau txhos caug ntua hais rau tus txiv hauj sam no hais tias, koj yog leej twg thiab ua li cas koj ho paub kuv? Ces lub sij hawm no tus txiv hauj sam no nws thiaj li tau sawv tsees, rua kiag nws ob lub qhov muag los ntsia rau nraug Suav Laj nkawd. Nws thiaj li tau luag luag hais rau nraug Suav Laj hais tias, zoo heev me tub, qhov uas hnub no koj tuaj txog rau ntawm kuv thaj chaw no lawm, kuv yuav muab kuv ib yam khoom uas tseem ceeb thiab muaj nqis tshaj plaws rau koj. Ces lub sij hawm no nraug Suav Laj nws thiaj li tau teb rov qab rau tus txiv hauj sam ntawd hais tias, es yog li ntawd koj yog leej twg tiag, cas koj thiaj li paub txog kuv? Tus txiv hauj sam no nws thiaj li hais rau nraug Suav Laj hais tias, koj tsis paub kuv xwb, kuv ces txawm yog koj tus xwb fwb nws ib tug phooj ywg zoo. Nyob rau lub sij hawm thaum koj tus xwb fwb wb ob leeg tau kawm txuj tiav ces kuv thiaj li tau khiav tuaj mus nyob ib leeg rau puag tim hav zoov hav tsuag li no. Kuv twb tau tuaj mus nyob tau ntau lub xyoo no lawm. Kuj tau hnov koj tus xwb fwb nws tau xa xov tuaj mus rau kuv hais tias koj yog ib tug neeg zoo thiab yog ib tug neeg ncaj pab teb pab chaw. Es yog li ntawd hnub no kuj yog hais tias muaj txoj hmoo, koj kuj tau tuaj txog rau ntawm kuv thaj chaw no, es kuv thiaj li tau hais kom koj los rau pem kuv. Kuv yuav muab ib yam khoom rau koj coj mus tiv thaiv koj tus kheej. Yog li ntawd raws kuv qab los rau pem no. Ces lub sij hawm no nraug Suav Laj thiab Nkauj Yaj Mim nkawd thiaj li txawm tau raws tus txiv hauj sam no nkag mus rau puag pem toj uas nws muaj ib kis zeb tib tib mus rau sab tod. Ces tus txiv hauj sam no nws txawm cia li nkag kiag mus rau sab tod. Ces nraug Suav Laj nkawd thiaj li tau nyob ntawd tos tos ib pliag, ua li cas txawm pom tus txiv hauj sam no nws nqa tau ib yam dub nciab tsis paub hais tias nyob rau ntawd yav no es nws yog dab tsi. Tiam sis lub sij hawm thaum tus txiv hauj sam no nws nqa los txog ntua, ces nws thiaj li tau hais rau nraug Suav Laj hais tias, nyob rau ntawm kuv qhov khoom no, nws yog yam khoom uas muaj nqis thiab tseem ceeb tshaj plaws rau peb tib neeg ntiaj teb. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias koj los kuj yog ib tug neeg zoo thiab. Kuv yuav muab kuv qhov khoom no rau koj coj mus tiv thaiv rau koj tus kheej mus rau yav tom ntej. Ces lub sij hawm no tus txiv hauj sam no nws thiaj li tau hais rau nraug Suav Laj hais tias, nyob rau ntawm qhov khoom no, kuv yuav muab cog nyob rau hauv koj lub nruab nrog cev, thiaj li yuav tiv thaiv tau koj lawm yav tom ntej. Ces lub sij hawm no tus txiv hauj sam no nws thiaj li tau thau tau ib rab chais uas me me tas zog thiab ntse ntse coj los hais rau nraug Suav Laj hais tias, koj cia li zaum tam sim no, kuv yuav muab tus tooj dub no coj los mus cog rau hauv koj lub nruab nrog cev. Ces lub sij hawm no nraug Suav Laj nws thiaj li tau txhos caug ntua. Ces tus txiv hauj sam no nws thiaj li tau muab rab chais no los mus hlais ncab ncab ntawm nraug Suav Laj nws lub hauv siab. Thaum hlais tau nws thiaj li tau muab tus tooj dub no ntsaws rau hauv. Ces lub sij hawm thaum tus txiv hauj sam no nws tau muab tus tooj dub no ntsaws rau hauv nraug Suav Laj nws lub cev tag lawm, ua li cas nraug Suav Laj saib tus txiv hauj sam no, nws txawm cia li thau tau ib rab koob uas me me tas zog. Ua li cas nws tshuab ib pas khawv koob tag nrho rau rab koob no xwb, ua rau rab koob no mas nws tau ciaj liab ploog xwb. Tus txiv hauj sam no nws thiaj li tau rho rab koob los mus ntxiv nraug Suav Laj nws lub qhov nqaij no tag nrho. Ces tus txiv hauj sam no nws thiaj li tau txheev kiag ib pas khawv koob tshuab tag nrho rau nraug Suav Laj nws lub qhov nqaij no xwb. Ua li cas nraug Suav Laj nws ntsia txawm cia li nqaws zus nqaws zus tuaj mus lawm ntag. Ib nyuag pliag ntev li kaum tawm nas this xwb, ua li cas lub qhov nqaij no nws txawm cia li zoo hlo, tsis hnov mob li lawm. Ces lub sij hawm thaum tus txiv hauj sav tau muab tus tooj dub no cog rau hauv nrog Suav Laj, nws lub nruab nrog cev tau tag nrho lawm. Ces lub sij hawm no nrog Suav Laj nws mloog tau hais tias nrog Suav Laj nws lub zog los muaj zog tshaj qub lawm, ho nws lub cev los ua li cas txawv tshaj qub tuaj mus lawm, ua rau nrog Suav Laj nws tau zoo siab kawg nkaus. Ces nrog Suav Laj nkawd thiaj li tau ua tus txiv hauj sav no tsaug. Ces lub sij hawm no nrog Suav Laj nkawd thiaj li tau taug kev rov qab dhau mus rau ntawm lub zoov no mus lawm. Es yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug tag nrho los mus rau tsoom niam tsoom txiv uas nej txhua leej txhua tus tseem koom nrog kuv mloog lub sij hawm thaum pib los txog rau lub sij hawm thaum xaus no thiab. Es yog li ntawd peb txhua leej txhua tus mam li npaj siab mus mloog ntu uas txuas ntxiv tom ntej no xwb. Es thaum kawg no tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es ua tsaug ntau.